Potsatira kusegulidwa kwa kampeni yomwe ndithu a bungwe la Malawi Electoral Commission anatsegulira panali pa 14 Julayi chaka chino cha 2025. Taona ndithu kuti andale akhala kukangalika makatu ndithu kuchita kampeni kukopa anthu ndi cholinga kuti azavotere pa chisankho chomwe chichitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Ndeno potsatira zimenezi taona ndithu kuti a bungwe limene la Malawi Electoral Commission pakati pa amakhala ndithu akutolera ma nomination papers kuchokera kwa anthu amene atsimikiza kuti akuzapikisanawo pa maudindo osiyanasiyana maka pa chisankho chimenechi. Ndeno potsatira zimenezi taona ndithu kuti chipani cha odya zake alibe mlandu chinachititsa ndithu msonkhano wake wa ndale. Msonkhano umenewu anachitira ndithu ku Kasungu pamenepo amati pa Suza. Tikukhulupirira kuti ambiri amene timalowera ndithu chigawo cha kumpoto ku tikukadziwa bwino, komanso ndithu amene amakhala ku Kasungu akukadziwa ndithu pamalo pamenewa pa Suza. Ndeno pa msonkhano umenewu mlendo olemekezeka anali ndithu Dr. Michael Wosi omwe ndithu ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha odya zake alibe mlandu, komanso iwanso ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndipo potenga kuti ndi nthawi yokopa anthu, iwo Dr. Michael Wosi anayankhulapo ndithu mfundo zingapo maka zokhuza ndi dziko la Malawi, komanso mfundo zina ndithu zowakopa anthu ndi cholinga kuti azavotere ndithu pa chisankho chimenechi. Ndiwowa anafotokoza maka kunena zona kuti mavuto omwe amalawi akukumana nawo mu dziko, mavuto amenewo akubwera akuti chifukwa cha dyera komanso kusakhulupirika kwa atsogoleri omwe ndithu ndi andale. Ndeno anapitiriza maka nkufotokoza zonena kuti akuti atsogoleri amenewa amadziwa ndithu kulonjeza zinthu, komano zinthu zimenezo ikafika nthawi kuti azikwaniritse ndekuti amakanika ndithu kuti akwaniritse. Ndiwo amapitiriza maka kufotokoza chitsanzo cha kusowa kwa mafuta a galimoto kapena kuti fuel ku dziko limene la Malawi, lomwe ndithu ndi vuto lakula mpaka na padakali panopa. Ndiwo akuti angakhale kuli vuto ngati limeneli, komano atsogoleri andale omwe ndithu adakali padakali panopa akupitiriza ndithu kupereka maka kulonjeza ndithu zinthu zonena kuti sangathe kuzakwaniritsa zinthu zimenezo, koma chonsecho ndithu kuli vuto ngati limeneli lakusowa kwa mafuta a galimoto. Ndeno potenga ndi zimene anayankhula amenewa a Dr. Michael Wosi kumene kunali ku BRCC kumene amapereka ma nomination papers awo ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission, iwo atafunsidwa mafunso maka okhuzana ndi zimene anayankhula m'mbuyomu zokhuzana ndi mawu oti boma ndi lomweli. Iwo anayankhula kunena zona kuti akuti anayankhuladi kuti boma ndi lomwelo, komano chimene chingachitike nchona kuti pa chisankho ndekuti anthu azasintha ndithu mtsogoleri. Nde potenga ndi zimene ayankhula amene a Dr. Michael Wosi tsiku la lero lino, komanso ndi zimene anayankhula ku BRCC zikuonesa zonena kuti anthu ena ndithu ayamba kuyankhula kunena zoti amene a Dr. Michael Wosi ayamba ndithu kulavula moto maka ndithu kulavulira utsogoleri umene ulipo padakali pano, omwe ndithu iwowa ndi wachiwiri wa utsogoleri umenewu. Enanso akumadzayankhula maka kunena zona kuti zimene akuyankhula amene a Dr. Michael Wosi zonena kuti atsogoleri amene akangalika kulonjeza zinthu zonena kuti sangathe kukwaniritsa, komanso mbuyomu ndithu analonjezapo zinthu zambiri. Nde zimene zikutanthauza kunena zona kuti iwowa ndithu akupanga target kapena kupanga target utsogoleri umene ulipo padakali pano, maka potsatira ndithu kuti pamene anthu ankapita ku chisankho mu chaka cha 2019 utsogoleri umenewu unalonjeza ndithu zinthu zambiri, komano zinthu zimenezo zikuonesa zonena kuti zinawavuta ndithu kuti athe kukwaniritsa zinthu zimenezo. Nde iwo a Dr. Michael Wosi anapempha ndithu anthu anali pa msonkhano umenewu kunena zona kuti ikafika nthawi ya chisankho ndekuti anthu amenewa akavotere iwowa ngati mtsogoleri wa dziko, ndi cholinga choti mavuto amene akukumana nawo amalawi azathe ndithu kuthana nawo akazasankhidwa iwo ngati mtsogoleri. Ndeno funso lomwe likumabwera ndonena kuti potenga kuti iwo ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko limene la Malawi, ndi chifukwa chani mavuto amene amalawi akukumana nawo iwo sakuthana nawo padakali panopa, potengera kuti iwo ndithu ndi wachiwiri wa mtsogoleri. Ena akumabwera maka kuzafotokoza kunena zona kuti potengera kuti ntchito ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi ndiyoti ntchito zake amachita ndithu kutumidwa ndi mtsogoleri wa dziko limeneli,
ndekuti ndizovuta ndithu kuti amenewa a Dr. Michael Ousi omwe ndithu ndi wachiwiri wa mtsogoleri kuti mwina athane ndi mavuto ngati amenewa. Ndi chifukwa chake mwina akumabwera kumazafotokoza kunena zoona kuti akasankhidwa kulowa ndithu mboma kukhala mtsogoleri wa dziko ndi pamene ndithu azathe kuthana ndi mavuto ngati amenewa. Ndeno potengera kuti anthu ambiri sanathe kukolola zakudya zomwe zinachitika chifukwa chonena kuti zipangizo zambiri za ulimi zinali zokwera mtengo, ndi anthu ambiri ndithu anakanika kuti akhale ndi chokudya chokwanira. Zimene zinapangisa zoona kuti mfumu yaikulu Suza ya kumene ku Kasungu inapempha ndithu kuti atsogoleri aganizire ndithu dera lake maka pothandiza ndi chakudya, potengera kuti anthu ambiri kumeneko akuti ndithu alibe chokudya, zomwe zikupangisa ndithu kuti anthu ambiri amenewa azikhala ali ndithu ndi njala. Nkutheka muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi. Ngati muli ndi ndemanga imeneyo mutha kutiuza ku comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo a anthu ena. Tisayiwale kupanga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18. Ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani mosavuta.